Mo pogune dine rede hani hani than, dangor bo dokka bujegi, teyo hane. Ikkunu sigunoro sondeho lakke mui iya miline murim miline. Teyo hane, sob somoi sinte oi mo pobor. Sigunno bijor gore ma homole gom obe. Dangor bo hoi ma homole gom obe, ei obosta. Ikkuri uttor dim mui tarare. Mare bajebalat tenga sahajjo goccho. Duniyet olode haduk sebo ai. Mane jindi jodo sat bekkunor olode mane ami olode emon, Changmaun olode emon pora hobal, jindi jodo sat bana duk, mane ei duk, o duk, bekkani sara jonommo bana dugotte olode amar duge pora jingani amar. Te icche icchonge olode Pansuri sini rodo indi olode icchong Harasuri Pansuri sini. Te tara olode request gocchonne ekkena mane ikko rugi age, sibere jate jiddur parong olode sohojogita guribatte aide. Te do bab-bei ma-bon lok, mui icche olode, icche prothom olode Pansuri elakat, mane Harasuri Pansuri elakat indi icchonge olode, mane hub harap lagelloi asole tumi iyot degor. Mane ta mabotte, mane ta mabotte jate gom sigisse pene jate baje para olode toma idu olode akuti minuti gorer. Te bab-bei ma-bon lok, tumi jani amar ei dukkani jani digi thagode oi, jani ei bebore jani tomar sip porede oi, tomar jani sip porede oi, ebong ki amar ei bonnore jani sip porede oi, tumi bekkune ekkena je jedok pare ekkena tenga puji dinedi, mane tenga puji dinedi olode ta jibonan ekkena tumi bhikkhe diba bilinei iyan mui aja gorong. Tumi hoito mane muiyo ekkena harap lagelloi, tara loi hoda batta hone ekkena harap lagelloi, mane adik sip pora nai. Jindi jidung sat hadukkani sebo asole. Mane toma idu olode ajjur gurinei, toma idu ajjur gurinei, toma idu sohojogita semme. Tomar, tumi jani bekkune ekkena doya gorede oi. Aja gorong mane tare ami susikitsa gurinei olode baje paribong. Te bejar hoda no homai. Tumi ontoto ei je thammatte, mane thammatte sip pora hatte eto, mane thammare arebo bilinei mane side gorette. Se pobotte jani tomar jani doya lagede oi, tomar jani sip pora odi oi, mane thammabore jani tumi sohojogita padede oi. Aja gorong teyo ta mabore hoito gome dale firi pebo. To bab-bei ma-bon lok, tumi amar video ani maddhome bibhinno elakattun je jedok pare ekkena sohojogita guribar chesta guriba, ebong ki duro durittun jani tumi sohojogita guribar sode oi, tumi bekkune somajo idu olode, somajo idu olode bekkune olode meeting guri garai amare jani bikajo maddhome jani tumi rugitte jani sohojogita gorede, ami besi aro upokrito obong. Uju bekkunore, tumi jara amar ei video bo sor, tomare mui bekkunore mor pokkottun ju ju patturu turu janangor. Ikkunu je rugibo bepare hoda hongor, tar nam olode Soma Chakma, sibe mor boi lage. Te dirghodin dhuri olode ei breast cancer ninei akranto. Te tar poribarot jedokkani sobai sombol age, siyeni biji hini jotodin porjonto paron tara sikitse gojjon. Te siyeni no hole, no hole tara aro dirgo sikitsa guribatte jeinei tara prochur tenga poije lagodon, prochur tenga poije horoj obak. Senottei amar ei 1 nong prokolpo gramor somajo idu, somajo ittun tara amattun sohojogita siyon. Te sohojogitan sene sei ami hikke guri sohojogita dibong, ami ek porjaye ami temmang polat bucchei, temmang guranar poredi ami digitte Hill Dance Academy Rangamattittun tara bibhinno manobotar somajor hamot egiye ecchon. Ami olode mobile, Facebook, social media-t ami tarare digir. Te siyeni digine digi amiyo ekkana onupranito onei oi ama somajor pokkottun tarare ami ahobban janiyei idu ebattei amareyo olode tarar maddhome ei hoboran olode song somajje, bondhu bandhob, jiggun attiyo hudum agon, tara idu ei hoboran sore dibatte ami tarare ahobban gojjei. Icche tara icchon, senotte ami tara idu kritoggo. Te tumi tarar maddhome tumi sohojogita guribar chesta guriba, amar ei rugibore jate ami susto sababik bhabe ei amar ei sababik jibonot ami tare jane fere ani pari, sei chestan tumi judi sohojogita gorle obossoi ami paribong. Te toma idu bar bar ekkan korojori minoti ba prarthona gorir, tumi bekkune ade hodale bol diba, jate te sababik jibonot ami fere ani pari. Ebong tumi jara bol diba, tomare bekkunore ami kritoggota janer, ebong aro kritoggota janer Hill Dance Academy-re, jarar maddhome hoito amar ei dukko durdosa hoda ami tuli dhori parir, ebong bobissote tumi ekku guri sohojogita diba. Bekkunore namaskar. Jai hok, mui prakton member, idu 1 nong prokolpo gramor olode mui olode hi hoi bottoman ei ba somajo ham gorong. To jai hok, icche Hill Dance-or sohojogitai icche ami ama adamot ekko serious rogillai tar ja age khoros guri gurai ikkunu olode ami adamottun kichu sohojogita guri gurai eddur porjonto. Te ami olode ei je poribarbo ottonto niriho oi jiyegoi, nirihottun niriho oye. Te ikke judi Hill Dance-or sohojogitai Hill Dance-ore senese ba amare senese judi tumi upohar guri paro, ami ottento huji obong. Jara bap bhei lok, ma bon lok, amar tumi judi amar rugibore hiju arthik sohojogita dinedi judi baje parode oi, amaro ami ei 1 nong prokolpo gramor manuchun bekkun toma idu kritoggo thebong. Hi ar guribong, ami jeddur pari do sohojogita dilong. To ikkine bepok gurine olode Hill Dance amattun sohojogita lo pujji. Te tarar maddhome ami judi hissu sohojogita pei, mela amar olode ekku horoj age, sai operation goranayo ekkan iye age, te sinittei 4-5 lokko tengar proyojon age. Te bap bhei lok, ma bon lokkune judi amare sohojogita donde oi, ami ajibon jara sohojogita don, tara idu ami kritoggo thebong. Buddho dhormo mote ekkan olode onno dan, bostro dan, jibon dan, iyeni olode amar dhormor moddhe age. Thik sidikke gurinei olode, ei hoi, dhormo bagi, punno bagi bekkune oba, amare judi sohojogita di parode. Bekkunore namaskar. Eda Khagrasuri sodorote 4 nong Perasora Union, 5 nong member mui, jonoprotinidhi. To icche ama iyot otte khub ekkan mormantik bisoy. Icche 1 nong prokolpor otte, adamor otte, mor suporichito otte, Gyanotor Chakma, tar bou otte Suma Chakma, tar icche ekkan ei je Chakma hoda hoda dudot cancer oye, tar ikkunu, tar age otte bishesh 2-1 bojor age tar otte nijer uddoge otte tar chikitsa gocche, ikku nirupai tar adamik sohojogita onek khetre soyong muiyo otte sohojogita dung senjung, ebong tar ikkunu bottoman je situation, tar ekkebare otte chikitsar onugoto tar paribarik baire, te ikkunu khub osohay obosta age. Tar ikkunu otte tar chikitsate tar ei je tar je operation age, ontoto 4-5 lakh tenga otte proyojon age. To te ekko otte din mujur. Te jotodin pare otte te otte jaga jumi icche ses gurinei otte chikitsar ei obostate icche. To ei bekkunotte mui prarthona gorong, je jekke pare otte sohojogita egiye ejo.